Барыгытыгар махтанабын. Кэлэн кыттыыны ылбыккытыгар барыгытын арчылыыбын. Идэлээх буолан быһыытынан айылҕам пунктаныгар улаханнык алҕаан туран арчылаатахпыт буоллун, эмтээтэхпит, томтоотохпут буоллун. Бары барыта орун оннугар түстээх буоллун, этэҥҥэ буолууну адьас хааччыйдахпыт буоллун, куһаҕан тыын, куһаҕан саҥа иҥэр убастуунньалаах ыарыы салгынын кутун үөһэ үтэйдэхпит буоллун, киирэр-тахсар далын аанын ыбылаһыттахпыт буоллун. Манна кэлбэккэ да хаалбыт дьон бука бары арсыланныбыт. Улахан сиэр-туом икки күнү быһа оҥоһулунна. Айылҕаҕа бүттүүн айылҕаны кытта дьүөрэлээн, сүрүктээх туруулуу кытта эбээстээн бу айылҕа хаамыытынан уонна эбэ илдьитэ буоларын быһыытынан бу эйиэхэ тириэртээҕим буоллун. Бу күнтэн оҕолор Саҥалыы тэринэн дьаһанан олорууну хааччыйдахпыт буоллун. Ити сорох тылларын барытын сорох тылы көтүттүм, тоҕо диэтэххэ, эттэххэ наһаа уһун. Этиттэрии бу. Ол иһин мин эйиэхэ бириэмэбит да кылгас, тэттик тылынан чэпчэ оҕустук дьиэҕэ-уокка олорон кэпсэтэр курдук сэһэргэһэр курдук мин эйиэхэ бу эбэл дьитэ буолан быһыытынан тириэртэҕим буоллун. Истэҕит мин саҥабын барытын? Онон ити эппитим курдук, бу күнтэн ыла саҥалыы тэринэн дьаһанан олорууну хааччыйдахпыт буоллун, бу күнтэн ыла үктэлгит чиҥ буоллун, хардыыгыт киэҥ буоллун, өйгүт-санааҕыт чөллөрүйдээх буоллун, киһи быһыытынан айылҕаҕытын уһуннардахпыт буоллун. Бу олорор турар сиргититтэн үс миэтэрэ радиустаах эргимтэҕэ килүк тээмэ, улаханнык арчылаат. Харысхал тоҥ тыалы туттардым. Сахалыы хас биирдии дьиэ-уот кулунтаныктан хоту эргимтэ буоллун, Бүлүү төһүнньэ буоллун, Илин дэнэр буоллун, бу икки күн инниттэн элбэх улахан үлэни оҥордум. Сахалыы эбэлэрбэр тиийэ, ону ити барытын миигин кытта алтыспыт, эмтэммит эрэ дьоннор өйдүүллэрэ буолуо диэн, өйдүүгүт диэммин улаханнык эрэнэбин уонна ылынаргыт буолуо диэн сахалыы улаханнык эмиэ этиэхпин баҕардым. Онон ол кыратык түлпэннэргитин арааран кээһэҕит да, бу мин тыаллаах олоробун, салгыным хамныы турар. Мин манна киһи быһыытынан олоробун, но идэлээх тыалым кутум таска турар. Баҕалаан туруоран кэс. Сахалыы. Бара-барыта намараатаа буоллуун, бара-барыта уоскуйдаа буоллуун, Бары-барыта орон оннугар түстэҕэ буоллун, бу күнтэн ити эппитим курдук үктэлгит чуҥ буоллун диэн эттибит, бу үс миэтэрэ радиустаах эргимтэҕэ кири үктээмэҥ диэтибит, бу күнтэн ыла сахалыы бу турар олорор сирбититтэн үс миэтэрэ радиустаах эргимтэҕэ эмиэ наар үчүгэй эрэ санаа, үчүгэй эрэ биттэнин. Бүттүүн айылҕаны кытта дьүөрэлээн, бу сахалыы сиэри-туому тутуһан Чахчыта даҕаны дьиҥ сирдээх олох илэ-бодо кэлбитин мин эбэл дьитэ буоларым быһыытынан эмиэ тириэртэҕим буоллун, бу тыллары хорҕотун көтүтэн кээстим, ону соһуйумаҥ. Өйдөһөбүт, ууна эбэт. Ол иһин буоллаҕына чэпчэки оҕустук билигин кылгас-кылгастык түһэриэҕим. Арый балаһа тыал ааһа түстүн, Тыаллаах олоробун бэйэтиттэрии олоҥхо курдук үөһэттэн кутуллан кэлэ турар. Ону мин ити тохтотон ааһа түспүтүн кэннэ этиэҕим. Сөп. Бу күнтэн ыла оҕолор хас биирдии киһи саҕалыы тэринэн дьаһанан олорорбутугар мин ыҥырдым, сүбэлиибин. Сытар тэллэхтиин, аһыыр астыын, бу хаамардыын-сиимэрдиин бу Киһи быһыытынан, оҕо быһыытынан, ураты иһиргэ олорбут быһыытынан, ураты айылҕаны кытта алтыһан олорбут быһыытынан эдэр тосту сымнаан, тосту уларыйым, дьүһүн кубулуйум диэн эппэтим. Киһилии уларыйыахха наада. Биһи бу күнтэн ыла ити этиэхпин баҕардым өссө төгүл саҕалыы тэринэн дьаһанан олоруохтаахпыт. Уруккуну олорон бүттүбүт. Далаанын аһылыкка сахалыы күн аайы хаҥалыы олороргутугар мин ыҥырабын. Мин саҥам иҥэн барыта иһиллэр да? Сахалыы сиэр-туом быһыытынан. Онон бу күнтэн ыла саҥалыы тэринэн дьаһанан олорууну хааччыйдахпыт буоллун, олохтоохтук бу күнтэн ыла үчүгэйи бу үйэлээҕи, кэскиллээҕи айдахпыт, туттахпыт буоллун диэн бу мин эбэлдьитэ буоларым быһыытынан тириэртэҕим буоллун. Уонна бу күнтэн ыла киһи быһыытынан оҕолор ити наһаа мэһэйдиир эппитим төттөрү кэлэн охсо турар. Ытыаллаах Пожалуйста, түргэнэ араарарга. Ньиэр түргэнэ табал. Саҥалыы олоробут диэтибит. Оҕолор уруккуну барытын урукку буолан ааспыты барытын умнан кээһин. Урукку үчүгэй эрэ хаалар. Уруккуну олорон бүттүбүт. Дьиҥ сирдээх олох илэ-бодо дьэ кэлбитибит, киһи киһиэхэ наада буолара дьэ тиийэн кэлбитибит. Холобура бу турар киһи миэхэ бүгүн наадата суох, сарсын бүгүн наада. Онон бу күнтэн ыла олоххо сыаллаахтык, былааннаахтык кырдьыы бэрэдээр киирэргитин мин ыҥырабын. Бу күнтэн ыла барыны бары сыаннастары араараргытыгар үчүгэй баарын, куһаҕан баарын, үйэлээҕи, кэскиллээҕи айдахпыт, туттахпыт буоллун. Бу күнтэн ыла киһи быһыытынан дьиэ иһигэр уруу-аймах бу кииригэ-тахсыыга, үлэҕэ-хамнаска тосту уларыйын, киирии сыһыаннаах буолуохтаах. Онон сүрдээх үчүгэйи баҕарабын. Бу эппитим тыыммытым барыта олоххо киириэҕин. Манна кэлэн олорор дьону барытын барыгытын холумтаҥҥытыгар мин сылдьыбытым. Маа сардар күн тахсыыта ыччаттаргыт дьон төрдө буоллуннар, ил олох буоллун, иилии эргийдээх буоллун, эргийдэхпит буоллун, харысхал тоҥ тылы туттардахпыт буоллун. Онон бу күнтэн ыла бу үлэҕэ даҕаны холобура бэйэ дьарыктаргар уопсайынан даҕаны бу быыһык кэмҥэ олорорбутунан сибээстээн бу оҕолор аҕыйах быыһык быыс кэмҥэ олоробут. Бэйэбит эрэ хахалар ньамалаһан олоробут. Бу маннык мин өтө көрүүбэр көрбүтүм ыраатта, эппитим ыраатта. Саамай кылгаабыт үс сыл биэс эрэ сыл хаалла. Бу бэйэбит эрэ ньамалаһан олоробут. Кыраты бурдук өндөс гынан көрдөххө, тугуй? Уонча сыл хаалбыт эбит, онтон биһи сүһүөх көлүөнэ кыратык маннык таттарым миэхэ мин салгыммыт тэйити.